This two story, e tie wrapper. Abeg, my people, make una just sit down jeje. Oh, una drink and a popcorn, make una take balance and take listen to this hot gist wey I wan give you now. Well, let me greet my correct people out there. Welcome back again to my YouTube channel. Thank you to all my returning subscribers. God bless you guys for always coming back again and again. To my new subscriber, you are highly welcome. And if you have not subscribed, subscribe, turn on the bell on in case of any time I just upload any video, any update, you will be the first person to notify. And please don't forget to like, share, and also leave your comment in the comment section down below. Thank you guys as you do. Yes, my wonderful people, I'm back again with another interesting hot cake gist, my people. The two gist wey I wan narrate give you now, my people, make una just sit down, jejeje, balance, so that make una take listen to this hot cake wey just dey go on. The one na about Regina Daniel, while the other one is about our Auntie Rose. Well, me, I first talk about this our Auntie Rose, my people. Like yesterday, when she came out, come explain how God take create heaven and earth. My people, we don already know how God take create heaven and earth. No be the one wey she herself go come dey come out, come dey come out again, come dey explain how God take create heaven and earth. We don already know since wey dem born us, we don already know how God take create heaven and earth. One thing is that, my people, if that country, Naija, buy your market, eh? Oh my God, that person, eh? That person will just dey pray so that make the market no too sell. If the market sell, my people, e na so e go trend, trend, trend thing. E go even reach 2 weeks or a month before that market go suffer, come dey less. So that people come dey price the market 1 1 naira. But if the matter dey trend, people fit buy the market, even say na 2,000 euro sef. Well, why am I saying all this, my people? Like yesterday, when she came out, come dey talk about many, many things, how God take create heaven and earth. As I talk before, we don already know how God take create heaven and earth. But for her to come out again, come dey explain, we don't need her explanation. Like this Bobrisky, my people, the way she herself take fire her, I really love her for that. I know say maybe she just want to defend her best friend or whatever, or maybe she herself just want to, because of wetin she herself dey talk, maybe na im make Bobrisky still dey fire her, because the way Bobrisky take dey fire her, my people, no be small matter. As I talk before, if Naija, that country, buy your market, person dey pray, my people, make Naija no buy person market. Even this our auntie, my people, she don even put her IG account for private, because the body heat wey people commenter dey give her, it's just like, it's just too a lot for her. Our auntie, she don even, everything about herself, she don already put am for private. Well, my people, no be small matter. This lady, for real, my people, it's just like fear conscience, fear no accusation. I see no reason wey she herself, she go come come out, come dey explain herself. The time of Mercy Johnson, my people, una see Mercy Johnson, she behave maturely. She no even come out, come explain to the world how God take create heaven and earth. No, she no even care. She no even come. But this our auntie, so, my people, the way she dey come out, my people, ah, haba. It's just like when person don do that something, your mind go come dey judge you. Na so her own just be, because she herself know say wetin she herself did, she no do am well. And former PA, present PA, the way she take explain everything, we don already know, my people. The video wey PA, former PA, present PA, boss to wife, the video wey she did yesterday evening, how Bobrisky Oshe the baddest take reply her, my people, make una just suffer listen. She said, "Can someone tell Rosemary to shut up? We do not need no explanation from her. Marry your guy in peace." My people, no be wetin I talk before. We no need explanation. We don already know how God take create heaven and earth. Oshe the baddest reply her again. According to her last statement about not giving a fuck about people opinion, why then sit down in front of a camera for over 20 minutes explaining like a female village parrot? If truly you do not care, rubbish, do not even get me more upset. Who still explain with Balogun Market accent? No worry, we don crown you as the number one husband snatcher in 2021. Go and rest. My people, this Oshe the baddest, she get mad. And she said again, say to even call him my husband hard her. He come put emoji of laugh. I die while I be like a industry ashawo. I hide in the ashawo because dem plenty. He come put emoji of laugh. Shey hide your man from these people, sha. My people, no be small matter. Well, my people, like Bobrisky, the way she really dey attack this lady, we all, a lot of, not only her, a lot of people dey attack this lady because of her statement, the interview wey she did, that was 3 years ago. And one thing wey people need to know about the social media, anything wey you talk about social media, you wey talk am, you will forget. People dey wey go put that matter, they go put am for inside cupboard. Anytime wey you make pin or you made any mistake, they'll go remind you of your last statement, your last part, na be this social media. That is why anything wey you dey talk for social media, you need to be very careful. That's it, my people. Oh yeah, make we come back to our Regina Daniel, Regina, Regina, my people, no be small matter. This picture wey una dey see so, can this be real? Say Regina Daniel say na business, my people. Hey, e get one blogger wey just blog the something o, because this blogger, anything wey e blog na real. But this particular one, my people, as I see am, I still dey doubt am. You know say some people dey like that. They will still like female, they will still like kpekus, they will still like cassava. The important thing say some people dey like that, they dey love the both sex, my people. But like she now, could this be real, my people? This matter e surprise me o. And this blogger wey carry this gist, my people, as I talk before, this blogger, anything wey e carry, na authentic, authentic, and the something na real, my people. Hey, may I read wetin this blogger talk? E say, "Aunty don get new partner o. Oya come in, wahala for who no get." E come put emoji, my people. But the comment wey dey under the post, my people, some people are saying that Regina Daniel na business, while some people are saying that maybe na movie wey she herself did. But for me, I don't really know, my people. As I see am, I say, eh, hey, wahala, wahala be like bicycle, my people. Na im be say Regina Daniel, she still dey love man, dey love woman. Abba, Aija. If she herself dey love the two, other people come. Na im be say only she wan just grab the both man and woman. Hey, my people, wahala be like bicycle. Can this be real? Because the comment wey dey the section, my people, wey dey that post, the comment is just too much. It's just too much. We all know that some commenter, they can comment anyhow. But as I see am, as I talk before, why am I doing this video? Because this blogger wey carry this news come out, my people, this blogger, anything wey carry come out na authentic. But this particular one, I no know, my people, whether e just carry am come out to blog am or na real. Because seeing the picture alone, my people, seeing the picture alone, you know say there is something under between that two people. Hey, Abba. I just say Ned never hear, he never see this kind post, because in Ned, that one, you can't share any of him wife. The man no dey share am with another person at all. The way I take look the man, the man no dey share any of him wife. My people, hey, na him be say Regina na business. My people, if I say make I read the comment section, ah, Abba, no day go break, you go still dey here. As I say now, say, okay, make I come knack the story, come give you now. Say Regina Daniel na business. All those people wey dey like man and woman. Hey, ija, oleshi. Na him be say all those things wey many of them dey act for movie, they even dey do am for real life. Just imagine now, my people. Just look at this picture well. Just look at this picture well. Abba, my people, where I don't really know whether the something na real or na fake, but as I saw it now, I say, no, my people, I need to come knack una this thing wey I just see. And the comment wey dey the comment section, my people, the comment, I no fit read am. If I read am give una, na be say we go stay here till tomorrow, because the way they take blast her and everything, and it's just too much. It's just too much. I just pray that this picture wey una dey see so, it's just for movie, no be for real life. Because a lot of them like that, the part wey they play for movie, many of them, they say they do that kind thing for real life. Where my wonderful people, make una still be the judge of this post. Do you think that she's business or this picture, maybe wey una dey see so, this picture wey una dey see, maybe it's for movie? My people, make una still leave una comment in the comment section down below. Thank you guys, God bless you, and don't forget to subscribe, like, share, and also leave your comment in the comment section down below. God bless you guys. Remain blessed and see you guys on my next video. Bye bye. Ciao, ciao.